Yang kadi tiru berumah tanggo ko ba buruang balam. Balam ibu lagi perhatian. Paruhnya ko merah na, ndak pakai lipstick itu dah. Rancak paruh itu, balawu itu. Untuk ukuran balam rancak. Kemudian bulu kudunya rintik, panjang. Ya kan? Bulu ikunya sampai ke belakang. Kalau nyoba jalan rancak goyangnya, kan ada jalan kadang-kadang tu tak tabang tu. Apa mengkobalam tu rancak? Saboknya suami isteri sayo sakatu. Allah menceliak puyuh, buruang puyuh. Nang kambo tanyuan gadang badan no atau ketek. Panjang ikuan no atau singkek. 3 jari no atau empat. Ragunya. 3 no. Tu mengkopuyuh tu kalau no kabatalu ndak warani membuat sarang di batang kayu do. Kalau enggok di batang kayu tu mencakam. Kabang menumpu. Baja no ka mencakam jari no 3 no 3 se kemuko tu. Ana mencakam tu ada di lekang cik. Celia lah buruang balam guys. Atung konya dalam samak saya membuat sarang. Kini bertanya lomba jelai. Ba mangko badan puyuh tu ketek jari no 3 ikuan no singkek. Ndak bisa tabang tinggi-tinggi. Membuat sarang dalam samak. Asabok no ke. Ndak tahu je tak? Lah selama aku duit nak donan tak. Tapi sekali kau ibu tarang lah di rumah tadi. Puyuh tu bu, kau mau bisa menangis awak. Kau manusia meniru mereka tu menangis awak. Puyuh aku bini no tak tahu juntuang tu bu. Bab itu Ustaz, lah sudah no batalu biar 3, biar 7 no paisan. Tak tentu di no talu aku kedingin. Talu aku harus diarami supaya jadi anak, tak tentu di no paisan. Alaman kosnya no puyuh jantan ko di pematang sawah. Kamala bini dan nari paujan talu ka diarami no pai. Kalau no bertanggung jawab, talu itu hasil kerja sama mereka berdua, maka dia erami telur itu. Puyuh jantan ko na maram. Sambil maram tu nyo imbau jo bini nyo. Ibu awak mendangapa puyuh membau bini ko. Siang malam dan bini ko ndak pulang sampai talu mana teh. Lapandai anak ko tagak bertanya, "Pa, awak cari buruang balam ado mama apa? Awak mama awak pa?" Anda ibu dengar tu anak puyuh tu. Ndak bersuruh je biar no. Sabar selana amang hilang nak tentu rimbo mati nak tentu kubur kama kapa cari nak. Sabar saya nak apa kalai. Itulah kalau padusi nak beres. Model itu. Jangan ditiru ndak? Mati pajak tu kawan. Akan main 2 puyuh tu Ustaz. Tu itulah. Mencari laki lo je le yo gata nak ada pihak gata. Lah do lakinya laki dia. Lama talu lo jo laki baru tu nya tabang lah. Laki dah baru kalau marah minta lu. Beko balaki lo je le lah banyak lo talu tu nya paila. Jadi haji ko ado baladang-ladang. Mensiang-siang para basuh dia je puyuh betino tu dabian sana. Nyo gilo balaki panjang. Itu sebabnya. Jadi jangan ditiru berumah tanggo serupa puyuh. Tanya ayo anak awak. Kalau untuk apa-apa kau untuk ambo, untuk beliau, untuk saudara ambo kau, jangan ditiru apa ayam. Ya. Ada laki-laki kau nak bentuk apa ayam menggereseh panjang lah. Nampak ayam betino tu tak nampak ayam betino dah asal nampak cir.
Atau dapat jaguang nyembonnya. Kakak. Ini muka suiknya ada. Nyumpannya jaguang. Tapi ayam jantan kau yo gagah bu. Bulu rambainya nanti rusuk tu panjang. Susu runciang. Ranggah tinggi merah tu kuku balengge. Kuku. Tak pada yo yang betinonya. Abagi hanse badan tak melapor ke Pak Kuah dah. Mencalik calon laki ko gagah. Okay? Ada acok bertamu jaya menjantan ko tu keluar tak luar lah. Lai sayangnya kawak, lai melaki awak maram. Sabalun ayam batino maram tu bulunya berkilik. Amo alunado badan barisi bahenol kicik orang wak. Tapi kalau lah mulai baram badan kurui amo banyak bulu tangga baun bertukar. Tak ketujuh dia menjantan. No tak datang. Ada ayam jantan nampak ibu mantan jaguang kawini no sedang maram dalam sangka. Tak ada. Dia tak pulang-pulang. Amo jua ayam batino ko lay sabar. Ia ramino talu ko sador. Ibalik no jo muncul no. Supaya talu ko jan dingin sabalah. Itan no buang air no. Tu mengko ayam maram tu turun sekali-sekali sekarang tinju ko buang air. Itan no supaya talu jan dingin. Lama nate dari talu tiba di luar. Kalau nampak alang kamanangko ayah dia tahu no anak. Menyuruh anak ko lan tamak. Tu yang betino salah tu. Nanjantan sakon dak ada laki-laki. Sampailah tumbuh bulu. Ya kan? Aba soboklah suaminya ko di belakang simpang tembok. Ya. Dah. Alamona udah ndak pulang dah. Anak udah lama natih katanya 20 anak udah gagah-gagah serupa udah sadon. Ambo ndak pendandam dah. Pulanglah udah balik. Kita carian anak ko berdua salapik sekatiduran awak balik sabanta sekalang ulu. Samo kita kakehan anak ko berdua yo dah. Karanca usul bininya tu dak dogenyo mengadu ke pengadilan. Hanya baik sepantun rabak posisi dia yang menyantan ko. Janta lado juo, lado digoreng di kuali, janta manjo juo, den lah babini cik lai. Kurang aja ayam jantan. Dia aja ayam jantan di baso, ayam jantan di Bukit Tinggi sama tu perangai. Asa bini nyola maram, hilang. Ya kan? Itulah kaum muslimin tarati ayam. Nah, lapor buah tu. Dua kan? Nah. Kini bertanya mbok ibu-ibu sekali lagi. Kan? Tiuk rumah makan kini kalah banyak gulai tiak lado jauh. Asalnya di mana dulu tu? Di Kota Gadang, iya tu. Gulai tiak Kota Gadang namanya dulu ya. Kini sampai ke Padang lah pandai orang buat. Semua juga kerupuk sanjai. Orang Cina lah buat kerupuk sanjai. Sepanjang jalan ke Jakarta, di Maza tu orang buat kerupuk sanjai. Dulu you kerupuk sanjai, orang sanjai yang membuat. Kini tak lah. Ya kan? Pertanyaan ambo ke ibu ndak lo bare ba mangkoi tiak ko digulai jauh. Asabok no. Indak je tahu dah. Pada payah na ibu berfikir dia den semenarangan. Itiak ko kan banyak bini. Di mana tahu Ustaz? Ambo ko bala itiak masuk ketek. Jadi kalau ada itiak batino gak 5 balai kuat, tu nan jantan paling banyak 2. Paling banyak 2. Kalau didengar bunyinya, suaranya, mana kareh suara itiak jantan itiak tino? Kareh nama tino kan? Nan jantan ko rasa nak ke mana lo, dah itu saya bunyi. Tapi kagih 2 balai ini.
Itiak batino ko eboh kandang nyo lebih-lebih kalau batalu eboh sampai wah itu ujungnya tu beko lah sudah bini ko batalu batanyo itiak jantan lah sudah batalu dia alah bang aramil talu lah boleh jadi anak rupo itiak batino ko bu pahlawan kalaki sadonya jangan ditiru tu ndak malawan saya kalaki sadonya agatonya siapa dia tu ikut ada majan talu ada nyong suruh maram wa'ang lah maram je ganti-ganti ya cuitu itiak betino ko sadonya itiak jantan ko tu ndak muah lo maram lo talu banyak nyo do ikutnya antari ma dape akanya nyo sarayong ka induk ayam maram talu ko induk ayam ko kok barako lah dape fi ndak lo tahu moro aba terima lo maram talu itiak ya, lain menateh 3 pakan. Endak 5 pakan mangko menateh talu itiak ko taba. Lah keluar dari talu lah mo induk ayam ko temanuang. Bang ko temanuang. Anak belainyo awak. Ati bo kawan no dari Muaro Paneh Solo. Wah temanuang kak. Jawak cotok wak runciang dia picak. Orang Muaro Paneh kan dia tu je. Dicubo majana ko mangakeh tapi neo baranang masuk air lah tipih kuku mabalik dia teh pematang lah modong cotok mencari makan nana indak sekampung awak anak kaya awak kadari itu ayam baranak itu jadi salah kaprah ayam ko maram italu itu lamo-lamo anak itiak tu gadang dari kecil gadang nan induk itiak jo biaya itiak cako jo paknya gaek karena anak ko ndak dipelihara saja dari talu ndak berketahuan no jo awak kadang-kadang awak lah gaek tu karemeti bagai asam murek kan perlu dibimbing tu anak ndak amu membimbing ndak tentu di orang gaek tu ndak melihara no dulu supaya jangan mati percuma saya atu mengkubi gula hijau tu sabak no kena tu mati sana lah di dabi orang capek di gula hijau aku ingin lawak laki-laki ko di gula hijau anak siu-siu anak nang kaditiru berumah tanggo ko ba buruang balam balam ibu lagi perhatian paruhnya kau merah lah tidak pakai lipstick itu dah rancak paruh itu balawu itu untuk ukuran balam rancak kemudian bulu kudunya rintik panjang ya kan bulu ikunya sampai ke belakang kalau nyoba jalan rancak goyang kan ada jalan kadang-kadang tu tak tabang Abang mengkobalam tu rancak. Saboknya suami istri sayo sakato. Kebetulan talu no dua no. Kalau maram balam jantan tu, malam matino tu siko, dan jantan enggak siko bu. Nyonien bininya tu maram. Sebab ikonya tersasak buang air gitu, atau ingin mandi lahangek badan, atau mencari makan dek suaminya di belakangnya tak perlu bersorak-sorak. Dan tersesak pipis. Berbisik sebenarnya. Alah, apa yang lain cik suaminya? Hanya gantian. Nombor tino tadi pai pipis, mengirai bulu, makan. Lalapelo rangkik-rangkik no ko, anak lenggok siko. Suami ko maram 10 hari. Ya kan? Habis ko hari nang kasawalai suaminya kalau ada masalah dia udah kata cik hanya ganti lah dari bininya balik sehari sudah tu talu nateh lama nateh talu baganti-ganti no maja makan tak langsung padi lagi anak do balak tuang nam putih-putih doa talu langau tu tenggoknya di bangkai
Amanatih, jadi belatuang. Itu nan diambil dek malam tu kalau nak lah. Suuk no nak. Kadang-kadang je biko baru nang kareh padi. Sama je wak. Ibu ada magi kelio jari anak bayi. Tak ada. Yang suan-su dulu. Ya kan? Abai ko berganti-ganti nyoba tabang. Kalau nampak di ibu balam di kampung-kampung kau banyak tu. Nyoba lurui se kate tu. Coroket katanya. Atunya tajun lo kawa. Tu nyoba anak nyo tabang. Atau mengko anak balam tu rancak. Kenapa? Karena papa dan mamanya tidak pernah bertingkah. Tidak pernah berkhianat ke rumah tangga mereka. Mereka selalu membina dengan baik. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.